Witam. Zdarzenie drogowe, powiat Szczecinek, gmina Biały Bór. 2 osoby zginęły na miejscu. 2 mężczyzn uderzyli w ciągnik rolniczy, który włączał się do ruchu w drogę krajową, wyjeżdżał z pola. W ostatnim tygodniu zatrzymano mężczyznę przewożącego ponad 100 kg marihuany, natomiast w Białym Borze doszło do makabrycznego wypadku samochodowego. Zapraszam Was na najrzetelniejszy raport drogowy mijającego tygodnia. Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. 5 osób zostało rannych w wypadku, do którego doszło na skrzyżowaniu ulic Kaliskiej i Serwańskiego w Ostrowie Wielkopolskim. Wśród poszkodowanych jest 2 policjantów Ostrowskiej Komendy. Do zdarzenia doszło w wielkanocną niedzielę, chwilę po północy. Wstępne ustalenia wskazują na to, że 42-letni kierowca Seata wjechał z dużą prędkością na skrzyżowanie mimo czerwonego światła. Pojazd uderzył najpierw w policyjny radiowóz, który chwilę wcześniej ruszył po zapaleniu się zielonego światła, a następnie w osobowego Peugeota. Jak widać na nagraniu, siła uderzenia była bardzo duża. W wypadku ucierpiało w sumie 5 osób, wśród nich są kierowca Seata, kierowca i pasażerka Peugeota oraz policjant i policjantka, którzy jechali radiowozem. Wszyscy zostali przetransportowani do szpitala. Trwa ustalanie dokładnych okoliczności tego zdarzenia. Do tragicznego wypadku doszło na trasie Gostyń-Poniec w miejscowości Śmiłowo. W wyniku zderzenia samochodu osobowego z drzewem śmierć na miejscu poniosła mieszkanka powiatu gostyńskiego. Kierująca samochodem osobowym marki Fiat Seicento, 43-letnia mieszkanka powiatu gostyńskiego, z nieustalonych dotąd przyczyn zjechała na lewy pas jezdni, a następnie lewe pobocze, gdzie uderzyła w przydrożne drzewo. Elementy pojazdu rozrzucone były w promieniu kilkudziesięciu metrów. Kobieta jechała od strony Gostynia w kierunku Ponieca. Podróżowała sama. Jako pierwsi na miejscu zdarzenia pojawili się strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Poniecu, którzy od razu podjęli czynności reanimacyjne. Niestety nie przyniosły one pozytywnego skutku. Pijany obywatel Ukrainy doprowadził do makabrycznej śmierci niewinnego człowieka. Do tego tragicznego w skutkach wypadku drogowego doszło w niedzielę wielkanocną na drodze wojewódzkiej nr 305 pomiędzy miejscowościami Borujanowa oraz Kuźnica Zbąska około godziny 16. Kierujący pojazdem marki Audi A3 jechał tą trasą mocno przekraczając prędkość. Razem z nim podróżowała jeszcze jedna osoba. Obie były pod wpływem alkoholu. Uderzyli w poprzedzający ich samochód osobowy jadący w tym samym kierunku. Na miejscu zginął jego kierowca, 69-letni mężczyzna. 66-letnia pasażerka została zabrana do szpitala w Poznaniu śmigłowcem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Jej stan jest poważny. Jak można zobaczyć na poniższych zdjęciach, prędkość Audi musiała być ogromna. Auto, w które uderzyło, praktycznie rozpadło się. Ludzie znajdujący się w środku zapewne nie mieli nawet świadomości tego, co się stało. Kierowca, który swoim nieodpowiedzialnym zachowaniem na drodze doprowadził do tragedii, trafił do aresztu. Sprawę badają funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego. W nocy z niedzieli na poniedziałek w Rokitnie doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. Po zderzeniu BMW z drzewem śmierć na miejscu poniosło 2 młodych mężczyzn. Trzeci poszkodowany mężczyzna z obrażeniami ciała trafił do szpitala. Pojazd osobowy marki BMW wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Strażacy ewakuowali poszkodowanych 3 mężczyzn z pojazdu. Niestety znajdujący się na miejscu zdarzenia zespół ratownictwa medycznego stwierdził zgon 2 poszkodowanych, trzeci zaś w stanie ciężkim został zabrany do szpitala. Policjanci ustalają szczegółowe okoliczności tego tragicznego zdarzenia drogowego. Czynności prowadzone są pod nadzorem prokuratora. Przez kilka godzin droga w miejscu zdarzenia była zablokowana. Ofiary to 2 dwudziestolatkowie. Silny wiatr halny doprowadził do tragedii w Zakopanem. W tragicznych okolicznościach zginęły tam młoda kobieta i dziecko. Na samochód, którym podróżowała 23-latka, spadło drzewo. Później do podobnej sytuacji doszło w innym miejscu, w tej samej miejscowości. 3 osoby zginęły natomiast w Rabce Zdroju.
Dramat rozegrał się na ulicy Powstańców Śląskich. Drzewo spadło na chłopca, który wsiadał z rodzicami do auta po wizycie w kościele. 9-letnie dziecko zostało przygniecione przez drzewo. Zabrano je do szpitala w bardzo poważnym stanie. W tym samym zdarzeniu ucierpiała też starsza kobieta, ale jej życiu nic nie zagraża. Doznała tylko powierzchownych obrażeń. Inna tragedia rozegrała się wcześniej, bo po godzinie 11 w poniedziałek wielkanocny na ulicy Stachonie w Zakopanem. Samochodem osobowym jechała młoda, zaledwie 23-letnia kobieta z psem. Nagły podmuch wiatru spowodował, że na jej auto spadł spróchniały konar drzewa. Przednia część samochodu została zmiażdżona, a szyba zbita. Kierująca pojazdem straciła życie. Psem zaopiekowali się przechodnie. Tymczasem po południu w Rabce-Zdroju drzewo spadło na 3 osoby. Była piękna pogoda, w parku pełno ludzi. Nagle zerwał się wiatr, który wyrwał drzewo z korzeniami. Te osoby nie szły razem, poruszały się po skosie i drzewo tak właśnie upadło. Śmierć poniosła cała trójka. Ofiary wichury, które zginęły przygniecone przez kilkunastometrowego potężnego jasiona, to 42-letnia matka i jej 7-letni syn oraz 70-letnia kobieta. Jak udało mi się ustalić, matka i dziecko nie byli z Rabki-Zdroju. Do wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym doszło tego samego dnia około godziny 15:30 na zjeździe z obwodnicy Góry Kalwarii. Według lakonicznych informacji, jakie udało mi się zdobyć, wynika, że motocykl uderzył z nieznanych przyczyn w bariery energochłonne. Jednośladem podróżowały 2 osoby. Kierowca odniósł lekkie obrażenia, zaś pasażerka była reanimowana. Kobieta zmarła. Niestety nie udało mi się zdobyć więcej informacji o tej tragedii. Policja jest na etapie badania przebiegu wypadku oraz ustalaniu jego przyczyny. Policjanci patrolując nieoznakowanym radiowozem ulicę Krężnicką w Lublinie natknęli się na szybko jadącego motocyklistę. Mężczyzna w obszarze zabudowanym przekroczył dozwoloną prędkość o blisko 100 km na godzinę. Dodatkowo początkowo nie reagował na sygnały świetlne i dźwiękowe nakazujące mu zatrzymanie, a także niebezpiecznie wyprzedzał inne pojazdy. Podczas kontroli został ukarany mandatem w kwocie 2500 zł, a na jego konto trafiło 15 punktów karnych. Niedługo później policjanci ponownie natknęli się na tego samego motocyklistę. 31-latek nie wyciągnął wniosków z pierwszej kontroli i po raz drugi znacznie przekroczył prędkość. Tym razem wideorejestrator odnotował przekroczenie dozwolonej prędkości o 80 km na godzinę. Ta kontrola skończyła się dla kierującego bardzo wysokim mandatem w kwocie 5000 zł oraz odebraniem mu uprawnień. W Małdytach w województwie warmińsko-mazurskim kierowca busa stracił panowanie nad samochodem i potrącił rodziców z 5-letnim dzieckiem, poinformowała policja w Ostródzie. Kierowca miał orzeczony zakaz kierowania pojazdami. Poszkodowanym nic poważnego jednak nie grozi. Rodzice chłopca opuścili już szpital, natomiast dziecko pozostało jeszcze na obserwacji. 27-letni mężczyzna kierujący busem marki Fiat na prostym odcinku drogi stracił panowanie nad pojazdem, uderzył w drzewo, zjechał na przeciwległy pas ruchu i wjechał na chodnik, gdzie potrącił rodzinę z 5-letnim dzieckiem. 2 osoby zginęły w wypadku, do którego doszło we wtorek wieczorem na drodze krajowej nr 74 w miejscowości Gołoszyce w powiecie opatowskim. Jak przekazała Monika Żurek z Komendy Powiatowej Policji w Opatowie, ze wstępnych ustaleń wynika, że kierowca Peugeota, będąc w trakcie wymijania innego pojazdu, zderzył się czołowo z jadącą sprzeciwka ciężarową Scanią. Wskutek wypadku 71-letni kierowca samochodu osobowego oraz 41-letnia pasażerka zginęli na miejscu. Ciężarówkę prowadził 35-letni mężczyzna, nie odniósł on jednak obrażeń. Na miejscu pracowała straż pożarna oraz policja pod nadzorem prokuratora. Trwa wyjaśnianie szczegółowych okoliczności wypadku. We wtorek 2 kwietnia około godziny 15:30 polsko-niemiecki patrol Straży Granicznej wytypował do kontroli na granicy w Świecku samochód osobowy marki Peugeot na francuskich numerach rejestracyjnych, który wjeżdżał do Polski. Kiedy funkcjonariusze dali sygnały do zatrzymania się, kierowca Peugeota zaczął uciekać autostradą A2 w głąb kraju. Patrol Straży Granicznej ruszył w pościg za uciekającym kierowcą Peugeota. Mężczyzna, pomimo wyraźnych sygnałów, nie miał zamiaru się zatrzymać. Przed bramkami poboru opłat na węźle w Tarnawie-Rzepińskiej nie zapanował nad pojazdem i uderzył w tył osobowego Audi, które stało w kolejce przed bramkami. Siła uderzenia była ogromna.
Peugeot wbił się dosłownie w tył Audi, którym podróżowały 4 osoby. Francuzowi nic się nie stało. Ranne zostały 2 osoby z Audi. Jedna z nich w stanie ciężkim została przetransportowana do szpitala przez śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Druga została zabrana przez karetkę pogotowia. Za kierownicą Peugeota siedział 19-letni obywatel Francji. Funkcjonariusze Straży Granicznej razem z policją przeszukali Peugeota. W środku odnaleziono marihuanę. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Poznaniu podczas kontroli drogowej znaleźli i zabezpieczyli 129 kg marihuany o łącznej wartości około 5 milionów złotych. 31-letni kierowca został zatrzymany. Grozi mu do 10 lat więzienia. Funkcjonariusze na terenie powiatu grodziskiego zatrzymali do kontroli drogowej dostawczego busa. Powodem interwencji był uszkodzony zderzak, który zagrażał bezpieczeństwu innych użytkowników. Wydawać by się mogło, że to będzie zwykła kontrola. Policjanci zabrali dowód rejestracyjny samochodu i pouczyli kierowcę. Jednak mimo tego 31-letni kierowca był bardzo zdenerwowany obecnością policjantów. Poprosili go oni o otworzenie części ładunkowej, która według jego słów miała być pusta. Okazało się, że jest wypełniona workami. Po ich otwarciu oczom policjantów ukazały się mniejsze worki z zielonym suszem. Badanie wykazało, że jest to marihuana. 129 kg o czarnorynkowej wartości 5 milionów złotych. Mężczyzna tłumaczył, że nic nie wie o pochodzeniu tych narkotyków. Został zatrzymany. Koszmarny wypadek pod Białym Borem. Około godziny 12:30 na drodze krajowej nr 25 w okolicy miejscowości Biały Bór miał miejsce makabryczny wypadek, w którym zginęły 2 osoby. Z relacji świadków wynika, że doszło do zderzenia samochodu osobowego Volkswagen Golf z ciągnikiem rolniczym. Osobówka jadąca od strony Bobolic w kierunku Białego Boru uderzyła z dużą siłą w tył ciągnika rolniczego. Świadkowie twierdzą, że Volkswagen jechał z dużą prędkością. Jeśli chodzi o ciągnik, tutaj zdania są podzielone. Jedni relacjonują, że włączał się do ruchu i w tym momencie doszło do tragicznego zdarzenia, inni zaś, że znajdował się on już na DK25, około 10 metrów od drogi polnej, z której wyjeżdżał. Do wypadku doszło w czasie opadów deszczu, zatem nawierzchnia była śliska. Volkswagenem kierował 44-letni mężczyzna. Podróżował z nim jeden pasażer w wieku około 30-40 lat. Obaj zginęli na miejscu. Ich ciała wypadły z pojazdu, którego elementy były rozrzucone w promieniu kilkunastu metrów. Natalia i jej przyjaciółka Alicja zginęły w tragicznym wypadku w środę 3 kwietnia. Ich 3 nastoletnich znajomych jest rannych. Ze wstępnych ustaleń wynika, że młoda kobieta, kierując pojazdem marki Peugeot, w którym podróżowało łącznie 5 młodych osób, na prostym odcinku drogi zjechała na pobocze i uderzyła w drzewo. Za kierownicą siedziała Natalia. 2 miesiące temu zrobiła prawo jazdy. Auto należało do jej taty. Z przodu obok niej siedziała kolejna 18-latka. Z tyłu 2 chłopców w wieku 18 i 16 lat, a pośrodku Alicja. Wszystkie dziewczyny, oprócz najmłodszego chłopca, chodzili do jednej klasy technikum o profilu reklamy i rachunkowości. Z Dęblina wyjechali w stronę Stężycy. Zaraz po opuszczeniu starej Rokitni doszło do strasznego wypadku. Na prostej i równej, gęsto obsadzonej drzewami drodze Natalia chciała wyprzedzić wolno jadącą ciężarówkę. Gdy wykonała manewr i już wracała na swój pas, jej samochód wpadł w poślizg, wypadł z drogi i uderzył w drzewo. Niestety, pomimo udzielonej reanimacji, na miejscu zginęły 2 18-letnie kobiety. W rejonie miejscowości Sękowo na drodze krajowej nr 92 doszło do poważnego wypadku drogowego, w wyniku którego śmierć poniosła kobieta. Zdarzenie miało miejsce około godziny 16:40. Na prostym odcinku drogi zderzyły się ze sobą osobowy Peugeot oraz samochód ciężarowy marki Iveco wraz z naczepą. Po zderzeniu ciężarówka przewróciła się na bok, miażdżąc osobówkę. Kobieta znajdująca się w środku nie miała szans na przeżycie. Została uwięziona w rozbitym pojeździe, dlatego strażacy musieli użyć narzędzi hydraulicznych, aby uzyskać do niej dostęp. Gdy tylko udało się to, natychmiast przystąpiono do akcji reanimacyjnej. Niestety, mimo starań ratowników, kobieta zginęła na miejscu. W Pakosławiu doszło do poważnego wypadku drogowego. Kierujący pojazdem marki Seat z niewyjaśnionych przyczyn stracił panowanie nad autem, zjechał do przydrożnego rowu i uderzył w drzewo.
Bezpośrednio po zdarzeniu sprawca wypadku oddalił się z miejsca, pozostawiając w aucie ranną pasażerkę. Kobieta z obrażeniami ciała została zabrana przez lotnicze pogotowie ratunkowe do szpitala. Krótko po tym, co się stało, policjanci z komisariatów Iłży zatrzymali 35-letniego mieszkańca województwa świętokrzyskiego, który wedle ich ustaleń kierował autem. Od mężczyzny wyczuwalna była woń alkoholu i pobrano od niego krew do badań na zawartość tej substancji w organizmie. 35-latek trafił do policyjnego aresztu. Nie żyje kierowca samochodu, który zderzył się z pociągiem po tym, jak wjechał na niestrzeżony przejazd kolejowy w miejscowości Pękanino niedaleko Białogardu. Pasażerom, jak podała policja, nic się nie stało. Do wypadku doszło w środę 3 kwietnia. Pociąg relacji Szczecin Główny-Olsztyn Główny zderzył się tam z Volkswagenem Transporterem. Jak przekazała aspirant Kinga Plucińska-Gudełajska, oficer prasowa Komendy Powiatowej Policji w Białogardzie, kierowca samochodu był na miejscu reanimowany. Niestety, mimo podjętych prób, nie udało się przywrócić czynności życiowych, poinformowała mundurowa. Przekazała również, że pociągiem podróżowało około 150 osób. Nikt nie został ranny. Maszynista został przebadany na obecność alkoholu w organizmie. Był trzeźwy. W Gdańsku radiowóz służby celno-skarbowej wjechał pod tramwaj. Według policji kierowca nie zachował należytej ostrożności. 3 funkcjonariuszy trafiło do szpitala. Do wypadku doszło po godzinie 10 na ulicy Marynarki Polskiej w Gdańsku. Samochód osobowy oraz tramwaj jechały w stronę Nowego Portu. W momencie, gdy radiowóz skręcał w lewo, doszło do zderzenia. Najprawdopodobniej wskutek niezachowania ostrożności przez kierującego radiowozem. 3 osoby trafiły do szpitala. To funkcjonariusze służby celno-skarbowej. Motorniczemu tramwaju oraz pasażerom na szczęście nic się nie stało. W Sobótce w województwie dolnośląskim policjanci zatrzymali pijanego księdza. Duchownego zauważyli świadkowie, którzy poinformowali mundurowych. 67-latek miał blisko 1,5 promila alkoholu we krwi. Kuria już wyciągnęła wobec niego konsekwencje. Ksiądz został odwołany z parafii i nie pełni już żadnych funkcji. Do zdarzenia doszło w czwartek 4 kwietnia. Ksiądz zatrzymał się na środku drogi i myślał, że jest na parkingu. Otworzył drzwi i wręcz wypadł z pojazdu. Ludzie mu pomogli, bo myśleli, że zasłabł. Wyczuli od niego alkohol i wezwali policję. Sobótka to 6-tysięczne miasteczko, w którym każdy z każdym się zna. Duchowny na początku był bardzo pewny siebie. Mówił, że wraca z kurii, żeby policjanci go puścili. Chwilę później zaczął płakać i prosić, aby go nie zatrzymywano. Co ciekawe, mieszkańcy w ogóle nie są tym faktem zaskoczeni. Ksiądz był znany z tego, że pod wpływem alkoholu odprawiał mszę. Kwestią czasu było, aż coś się wydarzy. Bogu dzięki, że nikomu nic się nie stało. Pijani mężczyźni doprowadzili do zderzenia czołowego i zaczęli uciekać. Zatrzymał ich policjant po służbie. Do niebezpiecznej sytuacji doszło na wysokości miejscowości Stary Grabiąż w województwie zachodniopomorskim. Kierujący pojazdem Renault Laguna, z którym podróżowały jeszcze 3 osoby, na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem i zderzył się czołowo z jadącą z naprzeciwka Dacią, którą kierowała kobieta. Po zdarzeniu, nie upewniając się, czy kierująca została ranna, zaczęli uciekać. W pobliżu przejeżdżał policjant, który zakończył swoją służbę. Funkcjonariusz, widząc całą sytuację, zatrzymał się i rozpoczął próbę zatrzymania sprawców wypadku. Dołączyły do niego osoby postronne, które pomogły mu w ujęciu uciekinierów. Zostali zatrzymani. Jak się okazało, wszyscy byli pijani. Kierowca prawdopodobnie miał ponad 1,5 promila alkoholu, ponieważ policja, która przybyła na miejsce zdarzenia chwilę później, rozpoczęła zabezpieczanie administracyjne pojazdu. Został on zarekwirowany. Kobieta kierująca Dacią została przebadana przez zespół ratownictwa medycznego, nie odniosła poważnych obrażeń, nie była konieczna także hospitalizacja. Warto dodać, że bandyci mają już bogatą historię związaną z piractwem drogowym i nie tylko. Jak udało mi się ustalić, 4 miesiące temu spowodowali kolizję w miejscowości Białowąs w gminie Barwice. Z informacji, jakie posiadam, rozbili się innym autem o słup energetyczny. Mężczyźni znani są policji także z powodu wielu innych przewinień, m.in. kradzieży. Biorąc to pod uwagę, tym razem ich karygodne zachowanie prawdopodobnie zakończy się wyrokiem skazującym za wyżej wymienione przestępstwa oraz dodatkowo za spowodowanie kolejnej kolizji, prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu oraz ucieczkę z miejsca zdarzenia. Jak zawsze na koniec materiału pokazuję Wam statystyki dotyczące ubiegłego tygodnia. Łapka w górę oraz komentarz pomoże mi dotrzeć do większej grupy odbiorców. Serdecznie dziękuję Wam, że jest Was już blisko
blisko 10 000. Do usłyszenia w następnym odcinku. Wszystkiego bezpiecznego. Cześć! Przyszedł już czas, najwyższy czas, nie na